Idanon mi kakabsat iti maysa nga naragsak, da bendisyonan, ken napnuan iti namnama nga kablaaw kada kayo kakabsat. Ta daytoy iti maudi nga lesson tayo kada itoy nga quarter. Into no umay nga episode palubos ti Apo 2024 ton. At danto iti baro nga pagleksyonan tayo kakabsat. Ket itiramidin tayo kada itoy nga Sabbath School Lesson Review. Alaen tayo dayjay buklen tayo kakabsat dayjay inadal tayo kada itoy maysa nga quarter. Iti paulo na ket the end of God's mission. Ti panungpalan iti mission iti Diyos. Ngayon kakabsat iti subtitle na Allow Me Please. Iting kabil ko, Mission Accomplished. Naadal tayo iti naglabas nga 12 nga leksyon. Nga iti kayat ni Apo Diyos sika ken siak. Ken iti maamin nga anak na. Ket makipaset iti misyon na. Tapno dayjay akari iti anak na nga ni Apo Jesus. Ket isu iti matungpal. Ket agsubli iti madaras. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama idanon mi dagiti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami itihan nga agsardeng apan ang ipakitam iti ayat mo kada kami. Agyaman kami ama, tagtultuloy dayta nga panangipakitam ti ayat mo kada kami. Agyaman kami ama, agsipod ta inted mo kada kami dayjay gundaway nga makipaset iti trabaho. Sika o Diyos iti nangayab, sika iti nangibaon, sika iti mangilipas dayjay nga kayat mong ipatrabaho kada kami. Dawatin mi nga iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami, iting kampanagadal itata. Itinagan na po mesos dawatin bidigitoy. Amen. Sakbay ti amin kakabsat, kayat mi iti agyaman kada kayo. Daytoy nanumo ken simple kakabsat nga programa tayo. Ket agtultuloy, bininbendisyonan ni Apo Diyos. Ket nakadadu digitay encouraging messages yu kakabsat. Nga babaen kada ito'y simple nga panaginadal tayo. Ket da kayo ket nabimbendisyonan. Ada kami ijay Almaguer Church idi Sabado tapan mi nga binisita kakabsat. Dayjay bunga iti panakitrabaho tayo ken ni Apo Diyos ken dagiti kamkameng iti Almaguer Church ken dayjay district pastor tayo ni Pastor Juanito Bayani. Iti pagyamanak kakabsat. Numampay adda dayjay tarigagay ko nga 100% kuma. Dagiti danunen mi kadagiti nabautisaran idi nag-crusade tayo dayjay. Adda laeng iti maysa nga awan. Ket dinamag kuno apay. Apanda kanumet binisbisita, ngem sandan nga madanon iti balay data addan sa iti napanandata na ikamang laeng iti Almaguer kakabsat. Ideda kami dijay ket ininbitaran met iti church ni Pastor J. Jacinto. We call him Pastor JJ for short. Gaputa, isu iti Thanksgiving Sabbath. Idi adda kami apartment nga kukwa da brother Jerry ken sister Glory Pilaes. Tungtungtung kami ken ni Pastor JJ. Kit ko na Pastor agyaman kaday chay lesson nga ited mo. Kinuripay dahil lesson outline nga isumit lang itited mo.
Tanakadadudig iti Sabbath school facilitators tayo, nagadudig iti papastor, nga dumawat damit iti tulong kanya. And I am passing the outline that you are giving me. Kadakadadupay kakabsat, saan laeng nga da kayo nga taga ditoy, Pilipinas, nakadadu iti adday balasig ti tao. Isublimi iti dayaw, itidmi iti panagyaman kini Apo Diyos. Iti paset a mayulo tayo kakabsat. Masarakan iti mikadwa nga Pedro, Kapitulo 3, versikulo 11 ken 12. Inalak na ito iti New King James Version na isurat ket basaen tayo kabsat. Therefore, since all these things will be dissolved, what manner of person ought you to be in holy conduct and godliness, looking and hastening the day of the Lord. Iti katungtung kakabsat ni Pedro, kada ito'y surat na. Isu digiti kamkamang ti iglesia, nga isu iti nagserserbyan na kabsat. Dagito'y nga kamkamang ti iglesia, kat kasalamat kanyang, inayaban ni Apo Diyos nga makipaset, kada ito'y nga trabaho, ito'y nga misyon na, idi panawen ni Pedro. Kat agsipod kakabsat, at imay tayon, kada ito'y maudi nga lesson tayo, kada ito'y a quarter. Dito'y quarterly tayo kabsat. God's mission, my mission. Ket naadal tayo, nga ni Apo Diyos isu iti mangilipas, iti trabaho na. Ket ay ayaban na tayo nga makipaset kadaytoy at trabaho na. Kadaytoy nga leksyon tayo kabsat, adda iti talo apaset na. Umuna apaset. God will use those who will answer the call. They are His missionaries. Ni Apo Diyos usarin na digiti sumungbat kadayjay nga ayab. Ket naganan na nga missionary na. Anya dayjay nga ayab. Dayjay inbagana kina Isaiah, whom shall I send? Who shall go for us? Dayjay sungbat ni Isaiah, sungbat met iti iglesia, sungbat mo, sungbat ko. May kadwang kapaset, God gives the message that His missionary will bring to the whole world. Saan nga anya-anya laeng kakabsat iti apantayo nga idano? The Seventh-day Adventist Church, ket inikan ni Apo Diyos iti maysa ana isang sangayan nga mensahe. Dayjay iti masapul nga amwen tayo. Dayjay iti masapul nga idanon tayo. Daytoy kakabsat iti puso, dayjay nga mensahe nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Mikatlo, God will give success to the work of His missionaries. Amin tayo kakabsat, kayat tayo itagbalegi. Ket ni Apo Diyos amuna dayjay nga tarigagay tayo. Ni Apo Diyos ited na dayjay a panagbalegi kanyam ken kanya tayo maamin. Apan tayo kakabsat iti lesson tayo. Kahit ko nga irugi iti lesson tayo, babaen iti quotation nga insurat ni Ellen G. White, letter 390, iditawen 1907. I long to see very many laborers at work for those who know not the evidences of our faith. Many have received great light through hearing the three angels' messages.
And now they should proclaim these messages in all parts of the world. The believers are to unite in the solemn work of giving the last note of warning to the world. Umuna nga paset, iti lesson tayo. Ni Apo Diyos, usa rin na, dagidjay asimong bat iti ayab na. Dagiti missionaries na. Sino dagitoy nga missionaries? Iti leksyon tayo kabsat, nangited iti duwa nga qualification iti missionary. Umuna nga Pedro 2, versikulo 9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light. Sino ka? Sino ako? Sino dayjay nga missionary? Umuna, isukit na pili. He's chosen. Isu nakabskat kit kamkamang iti royal priesthood. Mikatlo, na santuan. Isuna. Kit isuna. Kukwa iti Diyos. I put it on a singular note. Ni Pedro inusar na kabsat on a general katungtung na dahil nga iglesia nga isu iti indaldalan na. A chosen people. Ngayon kahit ko, sika pinili na ka ni Apo Diyos. Sika idik pinili na ka ni Apo Diyos. Inkabil na ka. Excuse me. Akamkamang iti royal priesthood. Sika may saan na santuan akamkamang iti nasyon na. Ket sika kukwa ni Apo Diyos. Agsipod ta kukwa na ka ni Apo Diyos. Sika dayjay ibaon na. Sika dayjay missionary na. Mikadwa kakabsat, nga sungbat ka dahil sa lutsod, sino di gito'y nga missionaries ni Apo Diyos? Masarakan ijay Revelation 14 verse 12 na isurat, kat basaan tayo. This calls for the patient endurance on every part of the saints who obey God's commandments and remain faithful to Jesus. Sino kang nga missionary? Inayaban na ka ni Apo Diyos. May saka a santo. You are a saint. Tanualain tayo kakabsat. Deje inbaganan ni Pedro, nga inayaban na ka, manipod iti kinasipnget, ket intunda na ka, iti nakaskas daw alawag. From sinner, He has changed you to become His saint. Sika missionary, dagiti qualifications mo. Laglagi po mo kakabsat, nga sika, gaput kamay sa ka nga missionary. Ijay qualification nga inted ni Apo Diyos kinidyan, they remain faithful to Jesus. Mikadwa nga paset election tayo. God gives the message that His missionary will bring to the whole world. Daytoy kakabsat ana isang sangayan na idumdumang nga message ket masarakan iti Revelation 14 verses 6 to 12. Daytoy deje inbagana ni Mrs. White. Una na, many have received great light through hearing the three angels' messages. And now they should proclaim these messages
in all parts of the world. Anya daytoy kakabsat, nga nakaskas daaw, daytoy aman nakabalin nga mensahe, daytoy iti masapul nga amwem, being a missionary, amwen dagiti amin na kamkaming ti iglesia, being the missionaries of God. Kitain tayo kakabsat. Diyo mo ng anghel. Then I saw another angel flying in the midair, and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth, to every nation, tribe, language, and people. He said in a loud voice, "Fear God and give glory to Him, because the hour of His judgment has come. Worship Him who made the heavens and the earth, the sea, and all the springs of water." Timensahe tayo, nga isu ti inted iti munang anghel, ket isu daye panagbuteng, panagdayaw kini Apo Diyos. Apay, adu kakabsat to umayen in a form of worship. Sino dagiti dayawin da? Dayawin da iti orayan yan. Dayawin da dagiti inaramid itim imada. Dayawin da iti saan kuma nga pakaitidan iti dayaw nga isu laeng maited kini Apo Diyos. Apay nga dayawin tayo kunana di anghel. Gapu tati uras iti panangukum na dim tengen. This is a very unique message nga isu iti ikaskasaba iti Seventh-day Adventist Church. Mikaduang anghel. And a second angel followed and said, "Fallen, fallen is Babylon the Great, which made all the nations drink of the maddening wine of her adulteries." Ammo tayo, nga da iti kabusor ni Apo Diyos, ken sika, ken dagiti amin asumurot ken kuanan. Daytoy iti nanaganan iti Biblia, ti Babylonia. Amun tayo kakabsat nga daytoy nga Babylonia, isu iti nangisursuro iti maikaniwas. No ni Apo Diyos isu ti ulbod, ti suro ni daytoy nga Babylonia, isu iti ulbod. Let's repeat it. No ni Apo Diyos pudno, ti suro ti Babylonia, ulbod. No ni Apo Diyos in patakder na, iti aldaw na, apanagina na. Iji iden, sana in kabil, iji Exodus 28, nga laglagipem apaset itim sangapulo nga bilbilin. Sana in baga, nga dayjay nga aldaw, apanagina na. Isu iti tanda, iti Diyos kendigijay, nga inayaban na. These are the saints. Tadigitoy nga saints, they keep the commandments of God. Ket addadtoy kakabsat, daytoy system, nga isuro na, iti saan nga inpatakder ni Apo Diyos. If God established the seventh-day Sabbath, daytoy a system, ninaganan ti Biblia a Babylonia, established the first day of the week as their worship day. Ngem in baga ni Apo Diyos, narba ti Babylonia. Sakbay kakabsat nga marba, adda iti ayab ni Apo Diyos kadagiti anak na. Iti Revelation 18 verse 4, kuna na, "Come out of her, my people." Bigbigan ibaga ni Apo Diyos nga iti uneg daytoy a system, daytoy a Babylonia. Addaken adu digit anak na. Ket masapul a maayabanda,
masapul arumwarda. Sino iti mangayab kadakwada? Dayjay nga misyonary na. Dayjay a misyonary na. Timikatlo nga anghel, isu kakabsat iti simmaruno. Anya iti mensahe na. A third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and his image and receive his mark on his forehead or on his hand, he too will drink the wine of God's fury, which shall be poured full strength into the cup of his wrath. He will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. And the smoke of their torment rises forever and ever. There is no rest day or night for those who worship the beast and his image, or anyone who receives the mark in his name. No alain tayo kakabsa. Adadto ni Babylon. Adadto the beast. Daytoy beast, isuna, iti kabusor, iti Diyos. Ni Lucifer, ni Satanas. At damit kakabsat ti inpatakder nang nga counterfeit nga religion, nga isu iti mangisuro kadigidjay nga ulbod. Isu nga kunan abomination. Ket daytoy nangaramid met iti markana. No adda iti tanda, adda iti marka ni Apo Diyos. Anya iti tanda, anya iti marka ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, iji Ezekiel 20, versikulo 12. Ket inted kumit kadakwada, iti aldaw ko apanaginana. Anyang aldaw, deja may kapitong aldaw. Sabbath. Isu, deja aldaw apanaginana. Deja iti seal nga inted ni Apo Diyos nga agpaay kadigit anak na. Ket daytoy nga beast, daytoy nga dragon, ket daytoy nga image na, diladawan na, nangikabil damit, iti marka. Isu nga nakadado kakabsat, dagiti butan nga kunatayo ket iti end time, umayto dayjay Sunday law. Sino iti target, dayjay nga Sunday law? Dayjay akabusor ti dragon. Kunana ni Pedro, ti kabusor tayo nga ni Satanas, arig na agnger-nger alyon, sapulin na iti alun-ulen na. Sino digijay nga sapulin, daytoy nga diablo, digijay apasurot ni Apo Jesus. Laglagipin tayo. The message of the third angel. Saan mo nga dayawan dayjay animal, ken dayjay aladawan na. Saan mo nga awaten dayjay marka daytoy nga animal, ken dayjay aladawan na, iti forehead ken dayta imam. No kitain tayo kabsat, central to the mission, God's mission, is the message. Uray no adda iti missionary, adda iti ibaon ni Apo Diyos, ngem no awan iti ibagana, awan ti serserbina. Daytoy kuna tayo the gospel. Ni Apo Diyos, mapantay di mikatlo, ited na iti panagbalegi dagiti missionaries na. Kunana ni Ellen White kabsat, iti Patriarchs and Prophets, page 342. The great plan of redemption results in fully bringing back the word in
God's favor. All that was lost by sin is restored. Not only men, but the earth is redeemed to be the eternal abode of the obedient. For 6,000 years, Satan had struggled to maintain possession of the earth. Now, God's original purpose in its creation is accomplished. The saints of the Most High will take the kingdom and possess the kingdom forever, even forever and ever. Mission accomplished. No kasano iti panangigem iti kabusor daytoy lubong nga pinarsuan na Apo Diyos. No kasano nga inalilaw na dagiti tattao. No kasano nga nakadadu iti napasurot na. Umay ket umay. Dayjay panagbaligi iti trabaho ni Apo Diyos. Dayjay misyon ni Apo Diyos agbaligi. Dinggan niyo di kunana ni Mrs. White. Now God's original purpose in its creation is accomplished. Isong inikakakabsat, daytoy lesson tayo, the end of the mission of God. Itingkabil ko, mission accomplished. Kasanong aramiden tayo daytoy kakabsat? Iti General Conference nangakabil kakabsat iti digit terms nga masapul nga maamuan tayo. Iti global mission metrics nga inted iti General Conference Mission Board. Dua kuma iti masapul nga amuan tayo. Umuna, the rich group. Anya daytoy? The rich group is one that has adequate members and resources to witness effectively to the rest of the group without requiring outside help. Dito iglesia, tapakikamkamangan tayong iglesia, this is termed datayo rich group. At dayjay, we have all. Dayjay panakabalin nga agsaksi. Isu nga iti training nga usarentay itatta. Dayjay amamin ko mga kamkamang makipaset. The second term nga inusar iti General Conference Mission Board. Unreached group. Sino di gitoy? One that has no ingenious community of believing Adventists with adequate members and resources to witness. Daytoy, dayjay danunan, daytoy nga rich group. Sika, tisyak, ti iglesia tayo. Adda, dagayjay nga unrich group, iti arubayan, iti iglesia tayo. Ket dayjay iti masapul nga sangwen tayo kadaytoy umay nga tawen 2024. Iti recommendation kakabsat iti General Conference ket isu daytoy. Each local church, iti iglesia, ken iti konferensya must determine the people groups in their community who need to be reached. Now is the time to invest God's mission of making disciples in all people group, hastening our Savior's return, and in the end, living with them in the new earth. Gapo ka daytoy kakabsat. Dagiti mission tayo are now in the planning stage. Taapay into numay nga tawen 2024. This is a division-wide, SSD-wide care group evangelism.
The other Sabbath, hanga dayto Sabado nga nalikod, ni Mrs. Rafanan kan siya, ada kami kakabsat iti Baguio. Ada iti praise meeting duwang area, maysa ket napanan ni Pastor Max Kadalig, President tayo iti Mountain Provinces Mission. Iti napanan mi, napang kami iti Baguio Central Church, iti Bukawkan. Adajay iti Executive Secretary tayo, ken Ministerial Secretary iti Mountain Provinces Mission ni Pastor Aplod. Ket naikabil ijay kakabsat nga iti plano iti Mountain Provinces Mission for the next 5 years is to establish 30 churches. And I tried to make a simple computation. 6 years, 6 churches yearly. Kunana ni Pastor Max Kadalig kanya, Pastor, this is a venture, we call it a leap of faith. No dagiti kakabsat tayo di Mountain Provinces Mission, ket dakkel iti pamatida nga iti uneg iti 5 tawen ket adda iti 30 nga new churches nga ma-establish. Ni Apo Diyos, ni makiadda kada kayo kakabsat. From the leadership of Mountain Provinces Mission, kadagiti churches tayo, kadagiti amin nga probinsya, districts nga sakupan ti Mountain Provinces Mission, we will be including you in our prayers. Kastamat iti Northern Luzon Mission. Kastamat iti Northeast Luzon Mission. We were communicating with Pastor Valentin Aplod. Gaputan ni Pastor nga Ogie Budayaw, invited me nga mapan kakabsat iti distrito na ket iti makaramidan iti plano nga seminar on care group evangelism ket iti San Andres, Candon City, Ilocos Sur. Idi nagpakada iti mission leadership ken ni Pastor Aplod. Kunana ni Pastor Aplod, padasen mi pastor nga imbitaran digiti nearby districts tapno umay damet ket maisagana da nga makipaset. And I am very happy nga adda kakabsat iti kastoy nga programa. Laglagipin tayo. Addanto iti ragsak. Kang kantaan tayo. Oh, there be joy when the work is done. Ngam addanto kakabsat iti dakkel aragsak. No iti balangat mo, addanto dagiti bituen. Ngam dakkel tupay iti ragsak. Ngayon tuloy palubos ni Apo Diyos that will be walking in through the golden street of the New Jerusalem. May santo nga umay ken ka, ket ibaga na agyaman kapsat, no saan nga sika awanak ditoy. Kasano nga nagbalin nga kasjay? Wenta sika kapsat. Inawat mo, nga dahil misyon ni Apo Diyos, isumit iti misyon mo. Gaputain baun na ka ni Apo Diyos. Kari ni Apo Diyos, ikan na kanto iti balegi. God will never fail us. Let us look forward nga into no umay nga tawen. There will be great harvest tapay. Dahito inadal tayo. Kadahito nga quarter. We'll put it into action. God's mission is my mission. Ni Apo Diyos bendisyonan na kayo kapsat. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos agyaman kami. Saan kami nga maikari? Ngem gapo iti parabor mo inayaban na kami. Awan iti pan nakabalin mi Ama. Ngem gapo iti parabor mo aramiden na kami nga agbalegi. Iti kayat mulaen isuko mi digiti amin mi ken ka ket agtalek kami.
ket dayta nga rod ti kayat mi nga aramid lama. Bendisyonam dagiti amin nga iglesia. Bendisyonam dagiti amin nga panglakayen. Dagiti amin nga opisyales. Uray pay dagiti Sabbath school teachers ken facilitators. Uray pay o Diyos dagiti care group. Isimpami kuma ken planwen mi kuma. No kasano nga madanon mi dagiti nga unreached nga tattao nga abay nga da iti teritoryo mi. Ket into numapan kami o Diyos, ipakuyog munto ti Santong Espiritu. Itid munto ti balegi, tasikay ti mataydayaw. Agyaman kami launay o Diyos, itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Amen. Sakbay tayo nga agrikap-kapsat. May I now greet you in advance. Happy New Year. Ket sapay kumata ni Apo Diyos, ikan na kayo iti may isang atawen 2024 nga nakadado dagiti bendisyon nga lakamen nyo. Ayaten na kayo na Apo Diyos, ket ayaten na kayo met. Imbag ngal daw yung amin kakabsat.